Ассаламу Ӏалайкум, йижарий, вежарий. ХӀун деш ду шу, Ӏелой, дахалой, дахкалой, яалой, малалой? Со иштта цхьа вистхила дагахь вара со шуьга. Цкъа жимма пайдехь хӀума, пайда бер бацара те соьгара аьлла, иштта пайдехь хӀума дийцича гӀоли ма дара кху чохь эрна ца оьшуш мел дерг, пайда мел боцург вай кху чохь дуьйцу дела, иштта цхьа пайдехь хӀума дийца гӀертара со, аша соьга ладоьгӀча. Суна а, аша цунах пайда эцча, цхьа жимма мела хир бара, шуна а цунах пайда хир бара. Сиха а ца луш, хаза ойла а еш, нервничать а ца деш, нохчийн къам, именно вай нохчийн къам, сиха къам ма дуй вайн, Дела, дийцина вала хьарара ма ду-кх дуьйцу къам бохуш иштта. Ойланаш кхоллаелла кхерам бу шу, и ойла а ца кхоллаелча хаза, жимма собаре а хилий, пайдехь хӀума ду шуна ас шуьга олуш дерг, тӀаккха кхунах шайна пайдехь дерг хьаэций, иштта аша с этого цхьа ма бахара отталкиваться а деш, в дальнейшем на это опираться а деш, иштта цхьа в дальнейшем жизни оьшур ду, дӀаоьхур-кх шу тӀаккха, жимма ла а догӀий соьга, сиха а ца луш, оьшуш хӀума а дора, аша жимма собаре а хилла, аша соьга ладоьгӀча, шуна а пайдехь хир бу, тӀаккха пайдехь хӀума саго аьлча, иза ма доккха хӀума ма дара, суна-м боккха а бара пайдехь хӀума сайга аьлча цхьаммо. ТӀаккха шуна цунах кхаъ хир бу аьлла а хета суна, пайдехь хир ду аьлла а хета цунах, шуьга иштта ала гӀертара со, сиха а ца луш, жимма собаре а хилий, ойла а еш, иштта цхьа кхунах вывод а еш, хӀума де, тӀаккха доккха хӀума ду саго, цхьаммо ма олуш ду-кх, одна голова хорошо, два лучше олуш. Жить хорошо, хорошо жить ещё лучше олуш ду-кх, иштта цунна дайна, иштта цхьа пайдехь хӀума вай кху чохь аьлча дика дара цунах, жимма собаре а хилий соьга ладогӀа, кхунах вас ца хуьлуш, юха иштта цхьа хан а шорта я ма юй вай, аша ладоьгӀча, дика дара аьлла хеташ иштта цхьа. Ну, кхин ала хӀума а дац, иштта ала гӀертара со шуьга, Дела реза хуьлда шуна ладогӀарна.